Sisekoolitus, kuidas töö ja kogu selline organiseerimine käib veidi struktureeritumas asutuses ehk? Siis sellest võtta räägis meile Politsei- ja Piirivalveamet, nii et peate kuulamist. Kui Venest rahvud? Ma lõpetan Tauri mõttese voolavused, siis saaksid aru, et kui Tauri siis mõtles, siis meil on tõesti voolavus 5% umbes või on on 5%, millest siis umbes omakorda pool on pensioneeruvad politseiametnikud. Nii et tegelik voolavus on meil sisuliselt olematu. Aga see selleks, ma mõtlesin, kuidas tekita nüüd natukene erksust teisse, sest et peale lõunat on alati kõigile selline hea olla ja tahaks kõigile natukene silma kinni panna. Ja, siis ma teen natukene teisiti, mul on teile näidata kaks videot, võibolla mis natukene sellise lärmaku muusika taustal äratavad teid ülesse. Mina siis olen kõigepealt tutvustan ennast ka. Mina Võit Kõrguse, Politsei- ja Piirivalveameti koolitusvähendustalituse juhataja. Politseis olen töötanud 12 aastat. Nii et see 10 000 tundi, ma mõtlesin, peaaegu, kui, mis see oli, et poolteist tundi, neli tundi päevas ja 10 aastat. Noh, äkki tuleb ära. Et, noh, selleks osas ma arvan, et võibolla ma saan hakkama sellega, millega ma tegelen, sest ma olen kogu selle aja tegelenud koolitamisega ja koolituste korraldamisega politseis. Nüüd selleks, et me saaksime aru, mis koolitusi me teeme, kellele me neid teeme, siis olen ma valinud ühe video, mis annab teile ülevaate, kui palju erinevaid töid politseis tegelikult on, sest kõik tööd tahavad saada koolitusi. Ja ühtegi koolitust ei ole, kus tehnilist viperust ei ole. Thank you.
videos me nägime erinevaid töid, ma ei tea, kui palju suutsite erinevaid töid kokku lugeda. Tavaliselt kui inimene, kes on politseiga väga tihedalt kokku ei puutu, suudab kiiresti öelda võib-olla ühe käe sõrmedel mõned liikluspolitseinid kindlasti, eks ju. Võib-olla mõnel tuleb meelde, et Politsei- ja Piirivalveametis on ka piirivalvurid ja nii edasi. Tegelikult on meil kokku siis 5000 inimest ja 300 eristatavat tööd. 5000 inimese seas on siis umbes 1000 inimest sellised minusugused, kes ei ole politseiametlikud. Nagu videos nägite ka, siis üks referent Valaskopi prefektile. Ka nende koolitustega peame meie tegelema. Ja nagu siis öeldud, 300 erinevat tööd, keda me siis kõiki koolitame. Aastas toimub 2100 koolitust. Sisekoolitusi neist on umbes 50%. Kui siin 7-8 aastat tagasi oli sisekoolituste osakaal liigi 80, siis viimastel aastatel on see osakaal veidi langenud selle tõttu, et me oleme väga suurt rõhku pannud juhtide arengutoele. Ja juhtide arengutoeks vajalike koolitusi on võimalik avatud turult väga palju sisse osta tellimuskoolitusena. Nii et see on viinud meie sisekoolituste osakaalu võib-olla veidi madalamaks. Sisekoolitajaid on meil ligi 300. Kõik ei ole igapäevaselt rakkes. Mõni koolitaja viib läbi koolituse võib-olla ainult üks kord aastas, võib-olla isegi harvemini. Sellised väga spetsiifilised nii-öelda niši koolitajad. Koolitusspetsialiste on meil kokku 4 põhikohaga, kes siis kogu seda virvarri meil haldavad tegelikult. Neil on küll väikesed käepikendused ka piirkondades personalikonsultantide näol, kes siis koha peal on võib-olla mõne koolituse osas abiks, aga tegelikult on siis 4 tublit inimest, kes meil selle töö kõik ära teevad. Nüüd õnnestunud koolituse eelduseks ja mis on siis nagu meie nii-öelda see, mis minu kõige suurem mõte oli, mida ma tahtsin teile öelda, see on koolitusega tegelevale inimesele selline tunne, et millest ta nüüd räägib, see on mingi A ja O. Tunne sihtrühma ja mõista koolitusvajadust, et hästi teadlikult olen ma siin kasutanud sõnu tunne ja mõista, mitte pea ja koonda näiteks. Et tunne sihtrühma, see on see koht, mis loob väga suure eelduse, et sul tuleb hea koolitus. Enda tutvustuses ma selle konverentsi juurde kirjutasin ka, et me iga kord teeme, iga koolitus on just kui Rätsepa ülikonna tegemine, et see on väga konkreetsele sihtrühmale kokku pandud. Patrullpolitseinik soovib meilt ühetaolist koolitajat, juhid tahavad näha teissugust lähenemist ja nii edasi, et selles mõttes ei ole ühte kindlat koolitust, mis nüüd paiskame kõigile. Koolitusvajaduse mõistmine, siin on hästi suureks abiks meil see, et meie koolitusspetsialistid on naisterahvad ja on hästi empaatilised ja mõistavad seda, milleks seda koolitust on vaja. No, kui näiteks tuua, siis kui PPA ostab mingisuguse uue seadme, siis koolitusspetsialist juba näeb selle taga koolitusvajadust. Nüüd on vaja siis mõelda, et kuidas see vajadus katta. Meie ei ole politseiametnikud, me ei tee seal tööd, selle tõttu on vaja omada head võrgustiku, kelle toel siis aru saada, milleks me selle seadme soetasime, mida see meil paremini teha aitab. Ja kuidas siis seda õpetada, et hea näide, näiteks mida me oleme filmides näinud, sõiduki sundpeatamisvahend. PPA ostab neid, nüüd me peame mõtlema, et kuidas me siis oma inimesi koolitame, et seda turvaliselt ja siis tulemuslikult kasutada. Selleks peame siis arvastama sellega, et meil on vaja turvatud keskkonda, kus me saame arendada sõidukitega suuri kiiruseid, sest päris elus, kui seda otsustatakse kasutada, on kindlasti suured kiirused. Kuidas politseinike ennast seal nii-öelda kuskile võib-olla varjuda saab, et kui ta selle
seadme sellele autole ette viskab, et siis temal oleks turvaline ja nii edasi. Et kõikide asjade puhul tuleb tunda sihtrühma, kellele me selle koolituse teeme ja mõista seda vajadust, et mis saab paremaks sellest koolitusest. Ja kui me oleme siis aru saanud, et selline on meie sihtrühm ja selline on meie koolitusvajadus, siis on vaja mõelda, et kas me lahendame selle küsimuse sisekoolitusega. Väga sageli, nagu juba meie statistika näitab, me seda siis teemegi sisekoolitusena. Miks sisekoolitusena? Sisekoolitus on väga tulemuslik. Sisekoolitaja ja koolitatavad on sarnase töötegijad sageli. Nad ei pea nii-öelda ühist keelt leidma, et koolitusel hakata nii-öelda asju läbi proovima või läbi rääkima. See hästi oluline on ka see, et politseiametnikud kohe nagu ei usalda võõraid inimesi. Nad kohe usaldavad neid oma ala eksperte, tippspetsialiste, kes on seda tööd teinud, kellel on pikaajaline kogemus ja see ka, kui nad lähevad suure ootusega selle tippspetsialisti koolitusele, siis see toob ka paremat tulemuse. Teine asi, millest siin juba varasemalt oli juttu, on paindlikkus. Meie sisekoolituste puhul on oluliseks sageli piirangud, millal koolitusi läbi viia ei saa. Ja kui need piirangud on, siis need piirangud sageli puudutavad nii koolitajad kui koolitusel osalejad. Näiteks septembri alguses, kui meie lapsed lähevad kooli, siis meie enamus politseiametnike on tänaval nende kooliteed turvamas. Ja septembri esimesed kaks nädalat me koolitusi ei tee. Ja siis on tavaliselt hõivatud nii osaleja kui koolitaja. Nii et see annab meile nagu selle hea paindlikkuse, et me saame teha koolitusi siis, kui me kõik saame nendel osaleda, ka koolitaja. Paindlikkuse veel selles pooles, et kui te vaatate nüüd seda juures olevat pilti, siis meil on terve suur unik nii-öelda erinevad tehnikad. Ja kuna see on PPA tehnika, siis ega me kergekäeliselt ei saa sinna lubada ka võõrast koolitajat, et sama kindlasti mitte. Kasutan mõistet kuluefektiivsus, ehk et kvaliteedi ja hinnasuhe on parimas tasakaalus. Ja kui me juba siis neid sisekoolitusi teeme, siis me jõuame metoodika juurde. Parimaid õpitulemusi loovad siis minu hinnangul järgmised meetodid. Ikka ja jälle on need seotud varasemate sündmustega, nende läbimängimise, läbi harjutamisega, et siis jõuda selle 10 000 tunnini lõpuks, kus me oleme kõiges väga head. Varasemate eluliste kaasuste analüüs see klassiruumi õppena küll sageli kõik toimuda, aga seal samamoodi see metoodika sobib väga hästi kriminaalpolitseinikele, kus nemad tunnevad väga suurt huvi kohtukaasuste vastu, missugused kohtulahendid on tulnud, kuidas siis oma menetlust paremaks teha, et töö oleks siis hästi tehtud. Õppimine varasematest olukordadest, nende uuesti läbimängimine, ehk siis õppused. Õppustele on sageli kaasatud väga paljude erinevate tööde esindajad, sest et nagu päris elus, kui toimub mingi sündmus, siis sinna kaasatakse alates patrullpolitseinikust ja teine kord lõpetades võib-olla ka teiste ametkondadega nagu kiirabi ja pääste, et päris elus saaksime siis meie ennast kõige paremini tunda ja turvalisemalt tunda. Õppuste puhul tuleb arvestada seda, et see ei ole reaalses eluses olukorras. Me simuleerime selle keskkonna, teeme turvalises kohas, harjutame, nii et siis päris elus oleksime siis osavad oma asju toimetades.
Ja nüüd kolmas on koolitused reaalses elus. Selle kohta on mul samamoodi üks video, nii et ma siia praegu pikemalt ei räägi. Nii, selle koolituse puhul, mis te nägite just videost, on see lugu, et selleks, et meil ei jaguks koolitusmaterjali, me peame seda koolitust läbi viima täiesti ekstreemsetes tingimustes koolituse korraldamise seisukohalt. Koolitus toimub meil tavaliselt reede ja laupäev ja algab ta õhtul kell 5 ja hommikul, kuni viimased ööklubilised lähevad koju, siis hommikul kella 5. Et see ei ole väga tavaline, et me sellistel aegadel koolitume, aga siiski me osade koolituste puhul peame sellega arvestama. Nüüd iga koolituse ettevalmistamise juures on tegelikult meeskondöö. Ja kui ma enne ütlesin, et meil on 4 koolitusspetsialisti, siis ei ole nii, et iga üks nokitseb kuskil omas nurgas. Me teeme väga palju koos asju, räägime koos asju läbi, et saavutada parimaid tulemusi. Iga koolituse ettevalmistamise eel, kui me oleme millegi osas kahe vahel, siis me mõtleme selle peale, kuidas see kõige paremini mõjutab nii-öelda turvalisuse loomist täna. Ei ole, meie ei käi tööl töötegemise pärast, me käime tööl selle pärast, et meil kõigil ja meie lähedastel oleks turvaline. Ja see on tegelikult tega meie meeskonna peamine mõte. Nii et aitäh, minu meeskond on siin koha peal ja mulle kaasa raamuse räägi. Mina tänan ka. Kas on peas mõni mõtelekin, mida tahaks natukene küsida või jagada või kommenteerida? Eks see on veidi teissugune töö kui tavaline sisekirjutus. Aga 12 aastat teinud järelikult juba annes. Hakkab saama väga heaks. Tegelikult on ju selle, sellise töö puhul, kui me ennem selle voolamuse teile, siis kas te politseinikule pigem on see sisekoolitus, üldse see koolituse osaline pigem nagu peandi taha? Ma ei saa öelda, et alati on taha. Ei, just. Aga väga sageli on taha. Mis see suhe võiks olla? Sisekoolituste puhul. Sisekoolituste puhul, jah. Sisekoolituste puhul on see suhe umbes nii, et taha on 80%. Aga kuna sa oled valinud selle töö, mitte sina, et kui sa oled sellesse töölesse näinud, siis sa oled valinud selle töö, siis kõigi ju arvestati, et sa pead. Õpeta pead tegema mingisugused täiendusprogramme läbi, et saada aine tunde või oma tunde nii-öelda arvestuse koolitustunde. Iga politseil on see kohustus tegelikult käia. Palju selles on, me nägime sellist nii-öelda action asju, aga palju on ka sellist psühholoogilist, et see töö on ju ka ühest küljest lahe on auka kihutada. Minu 4-aastal lapsik ütleb, et ma tahab saada siis politseilist, kui tuleb rõivast, et siis on nagu saab kiirist sõita. Ja sellest, et ma seletan talle, et selle kiirist sõitmise on võib-olla mingi põhjus, teine põhjus, ja võib-olla inimene on võib-olla, et jah, ei ole teadna, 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 aga ei saa veel aru sellist. Aga kõigilt, kas või sama vabutuse välja, kui juhtum on ju nii ekstreemne, et seda ei õpeta kuidagi ju koolitse. No natuke ikka õpetame. Natuke ikka õpetame, aga ei, no natuke enne kindlasti. Tegelikult, vaata, kuna see on selline asi, mida sa ei saa harjustada, siis seda, kuidas me päriselt sellistes olukordades toime tulema, seda me näeme alles siis, kui need olukorrad käes on. Antud juhul siis olid üsna mitte väga ammu koolil õpetanud noored politseinikud, kes tegutsesid väga tagant. Ja meil oli meeles või? Meil oli meeles kõik, mis koolis õpetati. Väga hea, aga ma arvan, et tänu osaliselt, tänu sulle, tänu ka kolleegidele, on meil ja meie lähedastel turvalisem elada. Nii et aitäh!